Mĕt wa khua mơdŭn ƀuôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi biă amăng tơlơi hơdip, tơlơi phiăn ană ƀuôn sang Dêga ta ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta tơlơi gun tăk amăng tơlơi jơlan ta đuaĭ kơdŏp čar arăng. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă kơ anai, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ pă ñu nao, pă ñu dŏ lŏn, ñu ƀu hmư̆ hiăp arăng ôh. Sa. Dua dơ̆ng lĕ anŭn tơdah ta lĕ kơ ñu, ñu tơlơi kơmpŭ Ơi Adai ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ ta ñu thâo hŏm ta kơmpŭ Ơi Adai, ta dŏ lŏn čar ta lĕ ñu phara, ta dŏ lŏn čar rơngiă lĕ ñu phara. Pơ ta dŏ čar arăng lĕ, arăng lĕ kơ ta lĕ, ñu lĕ ta đaŏ lah, anŭn dơ̆ng ñu lĕ. Ta yơh pioh mơ̆ng kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă ih pơƀuh tơlơi anai lĕ, ih pơƀuh kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Snei tui si kâo ƀuh lăm tơlơi Yuăn ñu lĕ nhập gia tùy tục. Có nghĩa là tơlơi mŭt čar arăng, tơlơi lui čar arăng. Lĕ sa sa pĭ tal dua Yuăn pia, snei Yuăn pia. Nước có quốc pháp, nhà có gia quy. Tức là nước có quốc pháp, tức là mâo tơlơi phiăn, hơdră. Gia, tức là nhà có gia quy, ñu mâo nội quy jih. Lĕ tal tlâo. Pơ ră đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn, drơi mă tơlơi lăng pơră jŭ. Ñu kĕ jih lah. Tơlơi đaŏ ñu tŭm mâo tơlơi đaŏ. Đơ ƀơ̆ng blŭ tăn mâo tơlơi đaŏ lĕ pă. Ka ƀuh ñu đĭ lăm ñu pia Facebook, lăm pơphă tơlơi Ơi Adai blŭ ôh. Anŭn yơh. Lĕ anŭn ñu pia lăm dôm kơ rŏm hră Ơi Adai blŭ anŭn ñu pia anŭn. Cựu ước, Tân ước Yuăn pia anŭn. Lăm gŏp đăp gŏp mrâo dŭm hră. Ñu kơ thâo. Dŭm ta hră, dŭm pluh ta hră lĕ anŭn dŭm pô čih hră lĕ dŭm thŭn, ñu ƀlĕ hră anŭn ñu kơ thâo lĕ. Lĕ dŭm kơdrĕč dŭm êlan ñu kơ thâo lĕ. Dŭm boh ñu thâo. Kâo lĕ pă, kâo khăng đĭ. Kâo khăng đĭ ñu thâo. Tơlơi anŭn pô liu gơ̆. Snei brơi mơdih kơ ƀuh anăk Dêga la tăp ngơ ta anai. Hrơi ƀơi Thái Lan mơ̆, ƀơi ta anŭn, hrơi mâo djă ôh. Ñu pia anŭn, lăm Yuăn lĕ anŭn nhập gia tùy tục. Drơi lŭk tŭk ta arăng, drơi hmư̆ săp arăng. Drơi hmư̆ gưt săp arăng. Lĕ anŭn, ƀu hmư̆ arăng ôh. Lĕ anŭn ñu pia anŭn, nước có quốc pháp, nhà có gia quy. Kơ nước quốc pháp, thế si, hơdră, Việt Nam ñu thế, đĭ dêh tĭng thế, đĭ tĭng thế. Snei drơi ƀuh, ayŏng amai adơi, dŏ ta Thái Lan anai. Yuăn pia anŭn, chưa thấy quan tài, chưa rơi lệ. Drơi ƀuh lĕ tal sa mơsĕ si anŏ Y Quynh yơh. Arăng mă anŭn. Arăng mă anai. Dŭm pluh čô. 66 čô. Snei mơ̆ anai mơsĕ si arăng thông báo hưn dah lĕ. Mâo anŏ khu vực, sa khu vực. Kơ yua dah anŭn ồn ào đơi. Anai jing mơsĕ si anŭn. Jing anai hĭn mơsĕ si anŭn. Phung djru gah anŭn jing kiă anai. Lĕ anŭn phung địa phương anŭn, ñu pia djru gah anŭn ƀuôn sang. Ñu lĕ djŏ hrơi ñu čang ăp ñu mă yơh. Ƀiădah ñu brơi ñu kăp lăng lŏ. Snei ƀuôn sang Dêga la tăp ngơ ta dŏ čih đăp ti la Thái Lan anai tơ arăng. Drơi ƀuh arăng ƀlŏh anŭn, Yuăn pia măt ƀô mơ̆ lŏ lăm čuông. Lĕ anŭn drơi mŭt pơ sang ñu pia ană IDC yua ih lui ôh. Anai hĭn dŭm čô lĕ kar pia. 26 čô dŏ. Lĕ prăk arăng tuh mơdih anŭn dŭm sa čô mơnuih, 50 pô. Tơdah ih mâo prăk ih pô, kơ mâo prăk ih pô anŭn prăk arăng. Snei ayŏng adơi anai hĭn tơ dŏ tơ la tăp ngơ Thái Lan anai čih đăp tơ anai. Mâo mâo sĕ hŏ anai arăng mâo pha braih ôh. Tơdah anŭn tlaih mâo tơlơi gai ra ñu pia anŭn tơ duah mă anŭn. Mâo arăng ngă brơi, arăng kui brơi, kâo brơi prăk arăng brơi braih. Anai čuh sang krư̆ dih. Yơh mă. Snei ayŏng adơi drơi anŭn, drơi mơ̆ đa, ñu pia anŭn drơi anŭn mơnuih bất hợp pháp. Wơ̆t tơ mâo ƀat, wơ̆t tơ mâo ƀat tuh ñu tĭng mă jih. Tơdah drơi soh. Anŭn drơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drơi kơ tăt anŏ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơsĕ ñu tŏ ñu, ñu pia anŭn tham ô tham nhũng, ñu pia anŭn tham lam thất thoát, ñu pia thất thoát lãng phí tài chính, ñu pia anŭn ngân sách nhà nước arăng mă mơ̆n. Bất khoa. Mơsĕ si drơi ƀuh anŭn, chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, pia chủ tịch nước, ñu pia Trần Đại Quang. Trần Đại Quang, Võ Văn Thưởng. Lĕ ih dai anai ñu pia anŭn phó chủ tịch Quốc hội, ñu pia anŭn anai kơ dŏ Quốc hội anŭn. Vương Đình Huệ anŭn. Ñu soh hơdră arăng mă. Arăng mă mơ̆n. Bất cứ nước nào, drơi phải nhập gia tùy tục. Lĕ anŭn, nước có quốc pháp, nhà có gia quy. Anăk Dêga drơi anŭn đa đĭ dêh dâo anai hĭn arăng brơi đa ƀuôn bảo hiểm anai dih. Lĕ anŭn drơi anŭn mâo hră mơar, ƀiădah drơi bơni anŭn đĭ tự do yơh ƀuh. Snei drơi phải tuân theo luật arăng đa. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tŭn ƀuôn sang, ta khŏm hơdơr. Thâo laih ta hmâo tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ta hmâo tơlơi đaŏ, ta dŏ pơ Thái anai hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng plơi laih. Plơi pla ta anăm pơphŭ, pô anŭn ñu pha. Kơ tơlơi rŭk hyu, biă hyu, tơlơi pĕ gông, tơlơi taih pino, pĕ pino, tơlơi jơnum ta lĕ anŭn ñu hmâo anih. Lĕ plơi pla ta dih anŭn ñu tŭ ih thâo ur, tŭ ih dŏ. Samơ̆ ih dŏ čar arăng lĕ ih ngă tui mơsĕ anih lŏn čar Việt Nam ih lĕ lŏn čar Thái rơngai. Ka ƀu rơngai ôh anih. Wê jing snei, kơ pam anŭn. Jing phong tục tập quán Thái ñu čang ôn ao. Laih anŭn ih ƀat, ih ƀat tơngơ̆m tăm ñu ƀu dăng djru gah ôh. Msĕ si kơ ƀuh kơ Hmông. Hmông ƀuh Hmông. Ñu mơtăp nê kơ mê tăm tŏk. Tơ ñu kral dih kah ñu prăk dơ̆ng tơ. Ñu blơi. Tơ ƀuh kral ôh ñu ƀu hiăp tơ̆ng ta ôh. Snăn mơ̆n Dega la tăp ngư ta anŭn kơ ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn drơi ƀu thâo djă. Laih anŭn phong tục tập quán kơ ƀuh anŭn đet eh đeh răm ră anŭn mơar samơ̆. Nik kăn thâo ngă snei mơ̆n. Anŭn Dega ta anŭn hơdip. Một lòng thâo mlih ôh tơlơi hơdip. Snăn Dega ta lăm ngư ta anai anŭn klih đeh kơ nao tơnăn sĕ. Hi mơ̆ tơ ti nao tơ ti mơ̆ tơ ti. Mơ̆ lu tơlơi đeh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng mơtă mơtăn ƀing dŏ anih čih Thái Lan. Hăng tơlơi dŏ hơdip brơi kơ thâo răng ta pô. Čang čê ih lĕ arăng mă čô ta mơak ơi. Samơ̆ mơ̆ng arăng mă anŭn lĕ kơ pă ñu bang lĕ, bang kơ UN, bang ƀing čar rơngiao, kơ prăk djru anŭn yơh. Tơlơi anŭn ảnh hưởng kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ arăng mă ta anŭn ta mơak ôh mơ̆. Arăng mă ta anŭn hmâo ƀing čar rơngiao. Tơdah ƀing čar rơngiao ƀu djru ôh. Ƀing UN ƀu djru ôh. Ƀu djơ̆ ih thâo tơbiă. Snăn anăm brơi mơdih anai ñu lĕ, snei brơi mơdih. Brơi mơdih ñu lĕ biă ƀing ih ngă YouTube anai ah. Ƀu yơh. Arăng mă arăng anŭn. Anŭn tơlơi blŭ anŭn kâo lăng anŭn Yuan pia tham sống sợ chết. Ih rai tơ anai, kơ yua dah ih tơjuă ngă sat. Arăng kơ yua tơlơi đaŏ, kơ yua mơ̆ng tơlơi hyu hiă, mơ̆ng tơlơi đăp năng ôh. Ƀĕ truh tơ anai anŭn, ih kŭp tơp kret, ƀu sŏng hưn đĭ mơdah ôh, kơnuk kơna pơsa. Mơi lĕ mơi ngă cá nhân mơi, mơi kơ, mơi tơdah mơi soh. Tơdah arăng mă, mă mơi, mơi djơ̆ liên quan. Luật pháp ñu dê ñu rõ ràng. Lĕ pô soh ñu mă, pô anŭn mơi djơ̆ liên quan ôh. Pô ñu vi phạm, sĕ sĕ y tế vi phạm luật giao thông lĕ pô ñu nên chịu trách nhiệm. Ƀing kơ pă pă ƀing ñu pơhiăp tơ anŭn ƀing akŏ dua boh tơ anai. Ngă ñu lĕ ƀu brơi hiăp đĭ ôh, ñu anŭn asâo Yuan. Pơ ñu anai jơri pơ anai ƀu khĭn pơdah đĭ ngă YouTube ôh, samơ̆ pĕ gông tong brô tăm ayun suang pơ čar Thái anŭn tăm lĕ. Tơ anŭn huă anŭn, anŭn pơngĕng čar Thái anŭn huă anŭn. Pơ ta ngă hiăp mơ̆ng anai lĕ, mơ̆ng truyền thông anai lĕ, ñu lĕ yua ta hiăp anai arăng hil arăng mă kơ ñu. Či thâo djơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang bruă tơlơi akŏ dlô asâo tơ ñu anŭn lĕ pơhiăp anŭn yơh. Ñu thâo hmâo dlô mơnuih ôh tơ ñu. Arăng kơtư̆ juă ñu đuaĭ tơ mơ̆ng Việt Nam lĕ, ñu đuaĭ kiăng mdrŏng, đuaĭ pơ čar Thái anai kiăng nao čar Mi mĕt wa. Yua anŭn mơi pơhiăp tơlơi mơi ƀu djơ̆ hil pô anai hil pô anai. Hiăp đa số thành phần dŏ pơ Thái anai ñu thâo lu. Wơ̆t pơ Mi tơ msĕ mơ̆n. Wơ̆t kơ đa kơ kă. Tơ ñu ñik, ñu ră ruai ƀu huĭ mơi mđung đĭ tơlơi asăp. Kơ tơlơi mơi mđung anai lĕ, huĭ pơdah đĭ tơlơi soh Yuan anai lĕ. Ñu lĕ huĭ ảnh hưởng tơ ñu. Sĭt thâo ảnh hưởng. Tơlơi soh Yuan, wơ̆t UN, ih nao UN arăng tơña kơ bruă ngă ih mơ̆n. Ih nao truh pơ Mi, ih nao pơdah tơ quốc hội Mi arăng tơña yua hơget ih đuaĭ. Mơi ră ruai anŭn. Yuan mă lŏn ala. Yuan čăm ƀing, Yuan mă krư̆. Ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pô. Pơ ñu ih ƀing, ih ƀu thâo hiăp ôh, anăm hiăp tŏ ôh ƀing ngă YouTube. Anăm hiăp ñik ôh ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi Yuan ôh krao, ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă thâo lĕ hiăp, ƀu thâo lĕ lui. Kiăng tơ hơdip ră anai brơi ih sem lăng lu biă hrăm ar. Akŏ dlô ta mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ta mơ̆t lĕ ta tơbiă pơ rơngiao brơi ta pŏk bĕ. Ta ƀu thâo hră, hră lĕ tui ĕp, tui tơña. Ta dŏ hăng Mi, hrăm tơlơi Mi, dŏ hăng Thái, tui duah tơlơi phiăn Thái. Anŭn ta anăm ñik ôh, anăm ƀuah ôh kơ ta. Anŭn ƀing ta ră ruai ta tuh tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ayŏng adơi ta lĕ. Ih anăm pĕ gông ôh. Jơnum lĕ khŏm hmâo kret. Lĕ khŏm hmâo dua tơlơi čô, khŏm hmâo bruă. Biă mă kah, dah tơña čô sang brơi kah, tui ngă, tơlơi đĭ sơñăt thơ, dah đĭ tơlơi ƀơ̆ng mơak thơ, anŭn tơña čô sang mơ̆n ĕ. Tơlơi anai kâo čang lĕ, tơlơi kơnơ̆ng kơƀĭn. Hlăm hdruôm hră Aê Diê drơi hmâo leh, tơlơi pơdăp kŭp mrâo. Snăn ñu čih hlăm anăn ñu kơ ƀuh hlăm bruă ƀing kơna čih 8 hlăm 18. Ñu laĭ tơnŏk mơ̆ dua čô, hlăm Mathiơ ñu čih. Dŏ tơnŏk mơ̆ dua čô dŏ anăn Aê Diê dŏ mĭt. Kơ lu ôh. Snăn đa anăn ƀĭn Bangkok tê, đa anăn ƀĭn anai dih anăn. Djŏ anŏ ƀĭn lu ôh, tơlơi đaŏ drơi thâo. Djŏ ƀĭn anŏ lu ôh, Aê Diê dŏ mĭt. Yua dah Aê Diê ñu čih laih hlăm 1 Kôrintô 3 êlan 16, 17 ñu laĭ: Ti ih sĭn sang Aê Diê, lĕ pơbrai sang Aê Diê, sơring pơbrai ñu. Snăn jing drơi anŭn, drơi kơnuk ƀu kơkuh pơpŭ Aê Diê. Anŏ kơnưl Aê Diê. Snăn tơnah tơ Bangkok tih, hĭn jai tơ Bangkok tih, arăng blŭ tơlơi Thái, arăng blŭ tơlơi Anh, či ta thâo. Sa dua Aê Diê dŏ anŭn hă. Aê Diê ñu dŏ hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ anŭn. Brơi drơi kơsem lăng, brơi drơi duah lăng. Anŭn kơ ih čang ñu pia. Anŭn đang jŏng tê lĕ anŭn, yam nơ̆ng ta pioh kơ Aê Diê. Drơi pioh Aê Diê mrô sa drơi wah lač, mrô dua drơi nghiên cứu Kinh Thánh ñu pia. Anŭn kơ drơi lĕ đaŏ Aê Diê. Ƀơi lĕ đaŏ Aê Diê mơ̆ brơi ngă ƀu ngă tui ôh, drơi ƀu hrăm ôh. Drơi mơ̆ng ñu ngă hmư̆ tơm hing ang mơ̆ng ñu, mơ̆ng kơ đaŏ ƀơi dah. Thậm chí ƀơi săm lĕ anŭn mơ̆ thâo sa mơ̆ng tam anŭn. Jing ai mang mơ̆n. Tui sa kơ ƀuh. Yua anŭn mĕt wa khŏm tơ ƀuôn sang pih pang prŏ wăt kâo ta ih, ta dŏ plơi pla dih anŭn, yua ta ơi ama ih. Đa ngă anai, đa ta lĕ anŭn ngă khua đa yơh. Samơ̆ ta tơbiă čar arăng hiư̆m pă. Ta jing mơsĕ mơsĕ. Ta lĕ jing mơnuih hđeh hrăm glaĭ hmâo yơh mĕt wa. Ră anai dŏ pơ Thái, hrăm tơlơi phiăn Thái, hrăm boh hră Thái, hrăm tơlơi hiăp Thái, hrăm hmâo yơh dơ̆ng, hmâo yơh dơ̆ng. Ih nao pơ Mi dih, ih dih biă nao ta pơ Mi dih, ih hrăm hmâo yơh pơ Mi dơ̆ng mơ̆n. Anŭn kah ih dưi tiếp xúc čar arăng dưi mă bruă. Anăm mĭn ôh lĕ kâo ƀơ̆ng plei Việt Nam dih kâo rơgơi, kâo pơphat kơđi lĕ kâo lah, kâo mục sư lĕ kâo lah. Pă kâo nao kâo kiăng hmư̆ arăng ƀu djơ̆. Abih bang bruă ih nao anih ƀơi khŏm trŭn rŏng kơ anih anŭn. Khă dah sang arăng ƀun kơnap tơmơ̆, ih mŭt sang arăng khŏm lŏ gŭ kơ pô sang. Yua lĕ anŭn, yua lĕ anŭn, nhập gia tùy tục mà. Dê tui. Msĕ si kơ lĕ sang ih anŭn kâo phải nể ih. Yơh, ih pô sang. Tơdah kâo sang kâo tĕ tŏ ƀun tui rin tŭ, ih mŭt sang kâo phải nể kâo. Hlăm Yuan ñu laĭ, ñu snei hlăm ñu laĭ, Yuan ñu laĭ. Không có nơi nào bằng quê hương mình, có nghĩa là sang pô. Đăp nă, pơ sang arăng, drei msĕ si sa čô tuê. Lĕ anŭn drei dŏ pơ anai drei sa čô tuê. Snăn anăm msĕ si arăng čuh drei đai tơ, arăng čang, arăng rông, arăng čang, arăng pĕt. Snăn drei mă tôn trọng biă, ayŏng amai adơi. Anŭn kâo bơni abih bang mĕt wa, dŏ ayŏng adơi mĕm tăm tăn, ƀing ayŏng adơi plei pla dŏ anih čư̆ Thái Lan.